Iha Palásiu Prezidensiál, Ministra Edukasaun, Dulce de Jesus, hamutuk ho komisaun organizadora ba reuniaun Ministériu Edukasaun, CPLP, ba dala 14, hala'o enkontru Prezidente Repúblika José Ramos Horta. Enkontru ne'e objetivu atu atualiza Xefe Estadu kona-ba preparativu sira, no husu mensajen hodi hato'o iha enkontru ministeriál ne'ebé marka ona ba loron 6 no 7 fulan Maiu. Ohin, Ministériu da Edukasaun, ha'u mai iha ne'e ho komisaun organizadora ba reuniaun ba dala 14 ka 14ª reunião de ministro da Educação da CPLP, ne'ebé mak sei akontese iha dia 6 to'o 7 de maio. Entaun, ami mai atualiza informasaun ne'e ba Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika i, ao mesmo tempo, atu husu Sua Exelénsia atu fó mensajen ba reuniaun refere. I atividade sei hahú iha dia 4 ho enkontru, reuniaun i semináriu ida, semináriu internasionál kona-ba alimentasaun eskolár, sei iha peritu sira mai husi nasaun sira CPLP nian, sekretariadu CPLP mak eskolla. Depois mós iha dia 5 sei iha komemorasaun boot ida iha Timor, kona-ba selebrasaun Dia Internacional da Língua Portuguesa i, ao mesmo tempo, selebrasaun ba komemorasaun ba Dia da Kultura da CPLP. I dia 6 sei kontinua ho enkontru de pontu fokais ba edukasaun da CPLP, i depois dia 7 hahú ho reunião dos ministros da educação da CPLP. Mais ou menos, semináriu ne'e ho tema saida? Loos duni, tema maka educação, valores democráticos e participação cívica, caminhos para o fortalecimento das sociedades da CPLP. Ne'e tema ne'e, Ministériu Edukasaun maka hili, lori ba aprezenta iha Konsellu de Ministrus i hetan aprovasaun, i ami hato'o fila fali tema ne'e ba iha sekretariadu da CPLP, i hotu-hotu konkorda ho tema ne'e, ida-ne'e mak sai tema ba reuniaun ba ministrus da edukasaun. Tema ne'e reflete duni ba iha situasaun jerál Timor-Leste? Sin, tema ne'e eskolla la'ós ba reflete de'it situasaun Timor-Leste nian, maibé nasoens sira iha países CPLP hotu kedas. I tanba ne'e maka sekretariadu konkorda atividade ne'e, la'ós Ministériu Edukasaun Timor-Leste de'it mak deside, maibé sempre iha enkontru, reuniões entre pontu fokais hotu husi países CPLP nian, mak hodi deside ajenda, no mós deside tema sira-ne'e hotu. Prezidente posivel partisipa ka lae? Sin, Prezidente da Repúblika, tuir prátika, kultura iha reunião dos ministros ne'e la envolve xefe de Estadu. Maibé, iha sesaun solene iha dia 5 ba komemorasaun Dia Internacional da Língua Portuguesa, i nune'e mós kultura CPLP, iha kalan ne'e, iha sei konvida Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika i Prezidente da Repúblika disponibiliza tempu atu marka prezensa. Prezidente fó benvindu ba atualizasaun ne'e no manifesta apoiu ba inisiativa ne'e. Reafirma importánsia atu hametin kooperasaun iha ámbitu edukasaun entre Estadu membru sira CPLP nian.